Na celebración del Año Nuevo hindi ta perde na mesa el lechón que número uno comida del mga Pilipino. Aki na un negosyo de lechón na Santa Maria, ahora pa lang ta aumenta el número del mga kientaman order kanila. Según con Mayong, mayoría del mga order amo para na Disyembre 31. Si, Jenny Aman, tayong order. Pero manada 31 pa ngayon. Si, 31 manada kasi. Tali na 3.500 para 6.000, el valor del lechón puerco depende na grandor. Ta prinsipia según sila prepara aura pa lang, aber asegura que el poder sila servir con todo di ilang mga customers este año. Tali también ta está na 300 el kilo de lechón ta vende si Ricky. Stable según el precio, días antes el día del año nuevo. Pero comparando del año pasado, menor raw según el dile encontrada este año. Medyo mahina ara ba? Siguro mañana ka corre un poco. Na alto demand y alto consumo de lechón na celebración del Año Nuevo, el Departamento de Salud dale aviso para controlar el comida de carne lleno de gordura y aceite. Especialmente según con aquellos tiene alto colesterol, tiene high blood y manada ya enfermedad. El sobra comida de gordura y ma aceite comida puede resultar na ataque en la corazón. Por eso fuera na lechón y carne, incluye también na mesa mga frutas, pescado y gulay. Más de este, debe según tiene el regular ejercicio. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.